Mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn gweithio I wella sut rydym yn ymdrin a diogelwch adeiladau bydd trigolion ledled Cymru. Byddai'r newidiadau hyn yn golygu'r newidiadau mwyaf sylweddol I ddiogelwch adeiladau yn y Deyrnas Unedig. Rydym eisiau gwneud yn siŵr bod unrhyw newidiadau sy'n cael eu gwneud yn iawn I Gymru, a dyna pam ein bod ni eisiau clywed gennych chi. Mae'r drefn newydd a gynigir yn cwmpasu tri maes polisi allweddol. Math o adeilad. Byddai'r newidiadau rydym yn eu cynnig yn gwella nifer o wahanol fathau o adeiladau preswyl. O adeiladau gyda dwy breswylfa ar wahân neu fwy, hyd at fflatiau uchel. Rhoi mesurau diogelwch ar waith. Rydym am sicrhau bod diogelwch yn ystyriaeth allweddol drwy gydol cylch oes adeilad. O ddylunio, I adeiladu, hyd at ei fyddiannu yn y pen draw. Rydym am iddi fod yn glir gwaith pwy yw sicrhau diogelwch adeiladau ar bob cam. Llais preswyliwr. Rydym am I lais trigolion fod wrth galon y diwygiadau hyn gan rymuso'r trigolion I gymryd mwy o rhan mewn materion sy'n effeithio ar eu cartrefi ac I gadw pawb yn ddiogel. Gallwch gymryd rhan drwy ateb yr ymgynghoriad ar-lein rhwng y 12fed o Ionawr a'r 12fed o Ebrill 2021. Rydym yn awyddus I glywed eich safbwyntiau chi. Ewch I'n gwefan I gael gwybod mwy.